2002 ныртыккӕгӕм азы Цӕгат Ирыстоны фӕзындзӕн егъау фермӕ. Дардзысты дзы францаг мыггаджы стурвос ӕдӕппӕтӕй 3000 сӕры. Проект аргъ 3 миллиард сомы. Йӕ райрӕзтӕн рахай кодтой 1000 гектары зӕхх. Уый тыххӕй фехъусын кодта агропромышленнон холдинг Мастер Прайм Березка-йы разамонӕг Беккуызарты Ларисӕ. Фермӕйӕ уӕлдай ма компани Ӕрыдоны районы сараздзӕн ӕхсыры куыстгӕнӕн завод. Сменӕмӕ дзы ӕхсыр уадздзысты 60 тоннӕйы. Францаг мыггаджы стурты ӕхсырӕй ахсдзысты цыхт конте. Ныртӕккӕ компанийы бӕрны цы завод ис, уый сменӕмӕ уадзы 10 тоннӕйы ӕхсыр. Проекты райрӕзт фадат ратдзӕн 205 куысты бынат сӕвзӕрынмӕ. Мастер Прайм Березка Цӕгат Ирыстоны фыццаг куыстуат у, ӕхсыры куыст чи кӕны, ахӕм. Хи хойрагӕй райдайынмӕ хӕрзхъӕд ӕхсырӕй конд продукцийӕ фӕуы. Йӕ хӕринӕгтӕ парахат кӕны республикӕйы дӕс сӕрмагонд дуканийыл. Куыстуат ӕхсырӕй, ӕхсырӕй кӕны 48 продукты.